Pennod 3 am gydan yn erbyn y gwirion yn ei achos. Solomon. Clododd bwll a syrthodd yn y clawdd a wnaeth. Dafydd. Aeth y son fel tan gwyllt o fynydd Bydafon I fynydd Elian ac o bentref o draeth Dilas bod Hughes gwas blas uchaf a mynd I gael ffortiwn fawr ac y byddai yn fian cyn gweithoged ar Sir Richard Buckler. Fore dydd Sadwrn a daeth a bore galw y doedd. Yr oedd ciri lawn am arglwys ar gwynt yn cythru ar cymylein brachu. Cychwynodd Hugh yn fore iawn tua hanner awr cyn toriad y dydd, efo cleffon o'n yn braf yn ei law. Roedd yn adnabod y ffordd yn dda, a cerddod trwy llwybrau cemion, creigog ac anhygyrch, llan allgo ar Marian Glas fel un yn penderfynu gwneud y defnydd gorau o'n derth. Am hendiag awr wedyn, roedd dau ddim arall yn cychwyn tua'r un cyferiad, gyda'i ffyn hwythau dan ei gyseiliau, a'i codi yn cael dyn am ei gydfau, a'i heti wedi ei tynnu lawr at ei llygaid o pe biasant yn ybyddydd rhestro I neb ei hadnabod. Gerdasant yn ochelgar gan bened ar hyd dau lwybr gwahanol ac diweddau adnach dim byd am y llach. Ond ar y ben y Marian Glas gwelodd o'r olaf o'r dau fod rhyw ddyn yn myned o'i flaen. Edrychodd hwnnw hefyd o'i ôl, a gwelodd yntau fod rhywun yn dyfod yr un ffordd ag ef. Parhaodd y dau I gerdded, ac yslesid gwybod o'r sylwi ar gyldrympiad mynach. A blaenaf o'r dau edrych a oedd y llach yn ei dilyn a'i greg isel. Rwy'n dachyd bob tro y gwelai ef, nad oedd ei diben yn un onest. O'r diwedd, cyrraeddodd y dyn y blaenaf, groesffordd, lle roedd llwybr yn torri ar draws y cae, ac ebe aeth ar hyd y llwybr hwnnw a'r dyn arall ar hyd y ffordd, felly collasant olwg ar ei gilydd. Wyddos ti beth, Twm? Mae arnaf fi ofyn na da o ddim heno. Fallai fod yr arian mawr yma wedi darchynu ei grefydd o I gyd allan ohono, a'i fod wedi mynd o'r isbri. Falle hynny wir, ebe Twm Dafydd, ond beth os ydy wedi cymryd ffordd llan Sadwrn ac I lawr y traeth coch ffordd honno. Roedd siwr I ti I fedar groesi'r traeth heno, mae'n hyn ddistill trai rwan. Beth wnawn ni dwed? Wel, mae gen I blan. Gad I glywed o. Dyma fo. Dyweddos fod Hugh yn cysgu yn y llofft uwchben y tŷ tatws, heb neb yn cysgu agos ato fo. Maen nhw'n siŵr o gadw'r arian hefo fo heno, a tua'r hadar nos, beth fyddai haws nac un dau fynd ato fo a gwneud ysbryd a'i darchynu o nes cael bob ffyrlun, agos na fydd yr arian hefo fo yn llofft gallwn ni wneud o I ddweud am ple y mae nhw. Beth dilyd ti? Beth o'r fan yma? Mae'n yn blan gampus. Gytunodd y dau ar y cynllun ac yna ystod ymaith. Corodd Hughes I ben trwy y twll yn y goeden edrych oedd y dau gymydog wedi myned, a phan welodd fod bob man yn glir, dechreuodd yntau gen I ei gynlluniau, ac am hyn enid cychwynodd drachefn gan dorri ar draws y cae, rhaid ofyn dyfod o hyd i'w dau gyfell. Cyrraeddodd y plas uchaf, neidodd dros glawdd yr ardd. A llusgodd rhywbeth Twm oedd yno, ac aeth ag ef i'r tŷ tatws yn llofft pa un roedd ef yn arfer cysgu. Rhoddodd ei arian yn gofal ei feistr ac aeth I wely a gofalodd am beidw bari o'r drws. Wedi gorwedd am tua 2 awr ac yn fian ar ôl i'r cloc daro hadyn o'r nos, clywodd Hugh y cliced yn cael ei chodi o drws yn y côr yn araf. Yna, cyfeddiad ysgyfan araf o pe biasa rhywbeth neu rhywun yn troi 3 thro o gwmpas y llaw. Beidiodd y cerdded, a dyna llais dwgyn, swbr yn diwedyd. Hugh Hughes! Hugh Hughes!
Hugh Hughes. Rwyt yn cymryd ardnadfawr am den ifanc dwyol, ond rwyt wedi gwerthu hun i'r cythrael. Mae arian wedi dy damnio, o dda thaflu di nhw o dy afal, cei di fynd i uffern gyda bore, a wyt ti'n clywed rybydd o'r lwad yr ysbrydion? Neudodd Hugh ar ei ystedd gan agor enni a chrythru ei lygaid i edrych gan depiced ac gallau ei den mewn braw ofnadwy a gwelodd wrthrych mawr yn sefyll wrth erchwyn y gwely. Siompari gyda chap nos merch am ei wyneb a dau dwch wedi ei torri yn gorin y cap. Iddo weled trwyddens a hen canfas wen wedi ei ddaflu dros ei ysgwyddau. Gwaeddodd Hugh. Beth o wnaf? Arbed fi o ysbryd, arbed fi. Gwnaf os gwneud i roi'r arian yna i mi. Cymbernw, arbed fy mwyd. Ble mae'r arian, o dos i lawr i'r tŷ tatws, i'r gongl ar llawr chwyth, dan bentwr o hen frics, geid y wybr yno, ond i ti farbyd i. Aeth yr ysbryd ymaith. Estedodd Hughes ar y gwely am ychydig amser i wrando. Clywodd drws y stodi'r cloron, y tŷ tatws yn agor, yn y trwst, clic ac ysglech, dyn mewn poen, gwryddodd Hugh a chysgodd yn dawel. Bore trydoedd, aeth i'r tŷ tatws a chyfodd hyd ei siompari wain a'i goes yn diogel mewn trap dynion. Edrychodd arno am enid ac yna diweddodd. Siompari, dyma'r alwaith i mi dy orfygu. Roeddyd wedi bwriadu drwg i mi, ac am unwaith yn fy oes, mi ymostongais i chwarae tric mwyn dy dwylyddio a chael cyfle i dy gyryddu. Ac weli di'r cwip yma, yn lle dy dradodi i dwylawr ystisiaid, mewn noethaf dy gefn, a chaif dy gnawd profi blas a ffangell garau yma. Gwnaeth Hugh hynny, curodd siompari'n dost nes ei orfodi i erfyn am bardwn, ar ôl tybed i fod wedi cosbi digon arno, efo a rhyddhawdd. Doedd o Sion i dillad am ei gefn briw, a dywedodd Hugh wrtho. Rwan, Sion, gad mi roddi gyngori ti. 1. Rhaid byth a chroesi fel rhywber, ond hynny. Oherwydd nid yw proffes rhefydol dyn yn ei warhardd rhag cosbi cnafon. 2. Mae'n aidi i lindew lladrad eto dan gysgod coeden, sondia hi rhag ofyn ei bod yn hollow, a dyn o'r tu fewn yn clywed y cynlluniau. 3. Am ddechrau rhoi dalen newydd. Bydd yn dyn sober, heddychlon ac onest. Bydd yn anhawdd i ti. Bellach ennill parch yn y gwlad yma, ond gellu mewn rhyw le newydd. Gan hynny, mwyn talu da am drwg, ac mwyn dy gynddothwyo i fyw well rhag llaw, dyma ti sofren i benedd i ffwrdd o'r wlad yma. Farwel. Cofia'r congorion.